Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu inya Selamat ke-9 dalam kuarter satu 2022. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Marvalina. Tu meh dunya apai. Gaga ati aku. Emperan bukit kampung sungai semua nan udu. Tu meh dunya apai. Padu ati tusah laban aku enda ngasai sigi iya meri tua. Tu meh dunya apai. Burung pen bepantun dini umai padi nyamai tegal ujan ambun. Tu meh dunya apai gamal iya enggau ayan. Bunyi nyawa iya di sungai dunya mandang Tuhan. Tu meh dunya apai. Aku tentu ingat sigi Tuhan endang besai meruan megai perintah. Tu meh dunya apai enggai aku tusah. Tang enggau ati ke nyamai muji nama Allah. Tajuk berita misi kitai pagi tu iya nya Diperinsa Ketegal Pengarap. Jengap-jengap sereta bepeluh, kina bela enda nuju ngagai rumah pastor Seventh Day Adventist. Datai dia, iya lalu nggetuk pintu. Nembiak indu ke berumur 14 taun tu udah tebuka ke tali ke dikena apai indai iya nanchang iya. Apai enggau indai iya malu iya lalu menyadi iya ke laki mukut sereta nyipak iya. Nama meh penyalah ke udah digaga iya, datai ke sida udah merinsaka iya balat baka tu? Pengidup nembiak indu tu udah bebali pedis ketegal iya ke udah mutuska runding dibaptiska ngagai Jesus Kristus sereta masuk sembiang Gerija Seventh-day Adventist. Apai indai iya ke ngembuan pengerindu ngelama tu, udah berubah lalu berengkah malu iya laban sida deka ke iya pulai baru ngagai agama asal sida. Tang Kina udah bediri tegap sereta enda beginsit dalam pengarap. Pemerani iya betungga enggau penusah endang Ngalitka ati. Baka pangan baru iya, orang Adventist nadai ulih meri iya nama-nama. Ukai nama jara, laban sida tesemuti raban orang Arab ti enda mayuh lalu ketebal agi ari sida nya orang indu, orang bumai enggau bekebun ti agi betasakka dalam pengidup. Engka kina tetarit ati ngagai raban sida ketegal ari pengerindu ke udah dipandangka sida. Engka Jesus ari roh iya mega udah meri iya berekat pengelantang enggau pengedang ke. Nyungkak iya ngembuan pemerani napi penusah ke datai ari darah enggau isi iya empu. Tentu bisi utai ba Jesus ke udah balat negu ati iya, datai ke iya sanggup lenyau semua utai ketegal iya. Ni pengelama iya agi tan? Ni pengelama iya agi ulih natka palu enggau pemedis ke datai ari jari apai indai enggau bala menyadi iya? Ngagai ni iya ulih ngelarika diri? Kina nadai ulih lari kini-kini, lalu iya mega takut amat pulai ngagai rumah. Iya mega nadai ulih ngelarika diri ngagai rumah bala kaban belayan, laban bala sida tu tentu mega deka ngasuh iya pulai baru ngagai agama asal iya. Iya mega nadai ulih ngelarika diri ngagai orang ti megai kuasa, laban tuai rumah sida mega kaban belayan sida ke nganggap iya anak lalu ngasaika iya patut senurutka ngagai apai indai ba semua utai. Orang sigi amat patut senurutka apai indai, laban nya endang pengawa ke patut dikereja. Pekara baka tu endang utai ke masai dikereja orang ba menua Laos, lalu Bup Kudus mega ngasuh ngereja pengawa ke sama. Epesus enam ayat satu madah, Kita ke anak, ngasika apai indai kita dalam Tuhan, laban utai nya ngena. Tang ni naka tatak penaluk bala baka anak ngagai apai indai sida. Enggau tubuh ke bederam serta bakal, Kina ngelarika diri ngagai rumah pastor. Tang iya enda ulih lama diau ba endur tu. Sebedau bala apai indai Kina datai, pastor lalu enggau naka penyampat nganjung iya ngagai bala kaban belayan ke ulih dikarap serta diau ba endur ke jauh agi. Lima hari nangkanka nya, Kina agi ngelalaika diri ari apai indai iya. Iya apin ulih pulai ngagai rumah diri. Iya takut pulai ke rumah laban sida udah balat amat malu iya. Pengeringat apai iya meda iya, dataika iya kempang nimbakka senapang ba atas pala iya. Taja tubuh iya balat bakal, empas iya ti kena palu sereta diperinsa, nadai nya langa ngerunga runding iya. Besampi meh ke Kina. Besampi ngambika iya bisi pengering napi penusah ke datai ari sida sebilik. Besampi ngambika iya dijaga malaikat Tuhan lalu selamat ari penusah. Bersampi meka apai enggau indai iya, pia mega bala sida sebilik bukai, ngambika ati sida tau berubah lalu tepedaka penampak Injil, tauka senadai-nadai sida deka meri awak ngagai anak sida nitihka runding enggau pemilih iya empu. Bersampi mega ngambika bala anggota gerija ulih tetemuka jalai dikena nembiak indu tu ngelarika diri. Engka ukur iya tau bulih pasport lalu ulih belajar ba sekula Adventist ba menua bukai. Bersampi meh ngambika bala anggota gerija tau bulih penemu dikena mutarka penusah ke baka tu. Sebagi ari pemeri ba Sabat ti ke-13 ba penggal tu deka dikena nirika sekolah ngambika bala nembiak indu ke baka Kina ulih belajar ba menua Laos. Terima kasih ke pemeri nuan ba pemeri Sekolah Sabat Misi ke ulih dikena ngabarka berita Injil ngagai sereta dunya. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah ya ke dikenataika ke Pastor Samuel Tajau, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan ya ke diiring Saudara Kenny Steven. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuhan Allah Apai di menua surga, kami saritu berasai gaga enggau belempung ati laban udah ulih begempuru. Muliaka nama Nuan Tuhan. Arap ke Nuan merekatka persembahan enggau persepuluhan kami tu ngambika iya nyadi berekat besai dalam pengidup kami, meri pengelantang mega lalu nyangkauka jiwa-jiwa baru iya ka diselamatka. Tuhan, kami nadai meminta lebih, minta mayuh laban Nuan lebih nemu agi ari suba diatu sereta belama iya. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Nyadi pelajar khotbat kitai ke Sabat tu iya nya Bediri Tegap ba Pengarap. Bisi jaku tanya kitai pagi tu deka mai kitai berundingka pasal pengarap ke bisi ba kitai. Nama pekara ke tau ditanya ngagai kitai empu? Tuhan ngiga mensia ke ulih bediri tegap ba pengarap ke udah diakuka sida iya. Lalu tu bisi disebut dalam bup Jeremiah bagi lima ayat satu, Sebedau Aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, Aku endang udah ngelala nuan, lalu sebedau nuan ada, Aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadika nabi semua bansa. Sekeda nembiak Tuhan mayuh penguji ke balat mangka sida iya. Bisi ditulis ba satu Timoti bagi satu ayat 19 munyi tu, Bepegai ba pengarap enggau ba ati ti beresi sekeda orang udah nulak utai tu, lalu ngerusak pengarap diri. Mayuh anggota gerija kitai sehari tu nyau udah lebang ba pengarap sida iya. Aram kitai meda nama utai disebut ba Bup Kudus pasal pengarap. Sida ke lemi ba pengarap bisi direkod ba Rome bagi 14 ayat satu, ku iya ditu, orang Israel lalu nyabak semalam-malam nya. Ko tuhan bejaku ngagai Moses, Sebut ngagai orang Israel, Lebuh kita datai di menua ti deka alai kita diau, ti diberi Aku ngagai kita, orang Israel muchau laban sida iya dibai mindah ari menua Mesir lalu datai pejalai sida iya ngagai tanah Kanaan. Mayuh penguji datai ngagai sida iya, nyentukka sida iya nadai tan agi. Lalu kitai beratika pengarap ke mujur bisi disebut dalam bup James bagi dua ayat lima. Pendingka tu, menyadi ke dikerindu aku. Kati Allah Taala nadai ulih milih orang ke seranta di dunya tu nyadi orang ke kaya dalam pengarap sereta bempu perintah ti udah disemaya Iya ke orang ke dikerinduka Iya? Pengarap ke mujur nya meh pengarap ke kaya dalam pengarap. Enda milih nuan kaya tauka miskin. Tang ke deka Tuhan nya meh semua kitai nembiak Tuhan patut kaya dalam pengarap. Pengarap ke berani bisi disebut ba Kereja Rasul bagi enam ayat lima ngagai lapan. Utai ti disebut sida ngelantangka ati semua sida lalu sida milih Stephen ke penuh laban pengarap enggau Roh Kudus. Sama enggau Philip, Prokorus, Nikanor, Timun, Parmenas enggau Nikolas. Siku orang bangsa bukai ke datai ari Antiok ke udah masuk pengarap orang Judah. Sida lalu ngasuh orang nya bediri di mua sida rasul, ke besampi lalu ngengkahka jari atas sida. Jaku Allah Taala majak mengelekai. Pemayuh murid lalu bala amat majak nambah-menambah di Jerusalem, lalu mayuh amat mega sida imam nerima pengarap. Ayat kelapan, Stephen ke penuh laban berekat enggau kuasa, ngereja mayuh kereja jih enggau kereja ti nyelai ba orang mayuh. Pengarap ke berani nya iya nya kitai berani bekunsi tauka besaksi ke berita manah ngagai semua mensia. Bisi sekeda iya nyentukka ditangkap baka sida Stephen ba bup Kereja Rasul bagi enam. Pengarap nadai nama. Pengarap nadai nama iya nya nadai minta nama sida iya dipuji. Sida iya ngereja pengawa sida iya enggau ati ti jujur. Satu Timoti satu ayat lima, Tuju ke meri pesan ti baka nya iya nya pengerindu ti datai ari ati ti tuchi, ari ati ti beresi, enggau ari pengarap ti bendar. Pengarap berega nya meh pengarap ke bekereja enggau Tuhan. Ngambika chunto dua Peter satu ayat satu, ari Simon Peter, ke nyadi ulun enggau rasul Jesus Kristus, ngagai orang ke udah nerima pengarap baka enggi kami, ulih pengelurus Allah Taala enggau Jesus Kristus ti Juruselamat kitai. Pengarap ti amat tauka pengarap ti kering. Kati pengarap ke kering ulih mantu kitai lebuh kitai dituntung penusah? Kitai beratika pengarap Jop. Jop bagi satu ayat 21. Ko iya bejaku, Aku ada telanjai lalu aku deka mati telanjai. Tuhan udah meri lalu Tuhan udah ngambi. Pujika nama Tuhan. Jop lebuh iya dituntung penyakit kulit, iya enda takut. Enda kutap-kutap ngagai Tuhan. Iya bepanggai penuh ngagai Tuhan laban iya nemu Tuhan nguntrul pengidup iya laban iya udah nyerah penuh ngagai Tuhan. Baka nya mega ngagai Paul. Ba Kereja Rasul 27 ayat 25, Nya alai ke anang takut laban aku arapka Allah Taala. Arapka Allah Taala deka ngereja utai munyi ti udah dipadah Iya ngagai aku. Kati pengarap ke kering ulih meri pengering ba sampi kitai? Lalu tu bisi nyadi mega ngagai David. David minta tulung nengah sampi iya ngagai Tuhan. Ba jerita satu Samuel 17 45 ngagai 50 disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh enggau perambut, tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa Allah Taala bala sedadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. Sehari tu Tuhan deka nyerahka nuan ngagai jari aku, lalu aku deka munuh nuan, lalu mumpung pala nuan. Lalu sehari tu aku deka nyerahka bangkai bala sedadu orang Palestin ngagai burung enggau jelu, ngambika semua mensia nemu orang Israel bisi Allah Taala. Lalu semua orang ditu deka nemu tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh, laban perang tu perang tuhan, lalu Iya deka nyerahka kita ngagai jari kami. Lebuh Goliat angkat lalu mansang semak ngagai David, David lalu belanda ngagai rintai bala orang Palestin deka ngelaban Goliat. David nyelukka jari iya ke dalam kambut iya, lalu ngambi sigi batu ti ditimbakka iya ngena pangwang iya ngagai Goliat. Batu nya lalu kena kening Goliat. Ngebuska kening iya, Goliat lalu rebah tetingkap. Nya meh gaya David ngalahka Goliat lalu munuh iya, ukai ngena pedang tang ngena pangwang enggau batu. David nadai mai pedang. Bisi mega nyadi ngagai siku orang ke nama Josebeb. Pemansut dua ayat satu ngagai 11. Ba urung maya nya siku lelaki ari raban bansa Lewi jadi enggau siku indu ke ari bansa Iya empu. Indu nya ngadaka siku anak lelaki. Lebuh iya meda penyigat gamal anak mit nya, iya lalu ngelalaika iya tiga bulan. Tang lebuh anak mit nya nyau enda ulih dilalaika agi, iya lalu ngambi siti bakul ti digaga ari teberu, lalu melali bakul nya enggau tar, ngambika bakul nya enda ulih masuk ai. Iya nyimpan anak mit nya dalam bakul nya lalu udah nya ngengkahka bakul nya ba rumput ti bauh ba tebing sungai. Menyadi indu anak mit nya bediri enda jauh ari endur nya, deka nemu namaka penyadi anak mit nya. Anak indu raja nurun mandi ngagai sungai nya. Lebuh iya mandi, bala orang gaji iya belalai bejalai ba sebelah tebing sungai nya. Anak indu raja nya lalu tepedaka siti bakul ba madang rumput. Lebuh anak indu raja nya ngebakka bakul nya, iya lalu meda siku anak mit ti lelaki dalam bakul nya. Anak mit nya nyabak lalu anak raja sinu ati ke iya. Ko iya, Iya tu anak orang Hebrew. Udah nya, menyadi indu anak mit nya lalu nanya ngagai anak indu raja, Kati tau aku madahka siku indu orang Hebrew ngambika iya ngibun anak mit nya ke nuan? Au, mupuk meh nuan, ku anak indu raja nya. Nya alai indu nya mupuk. Iya lalu datai baru, mai anak mit nya empu. Ku anak indu raja nya bejaku enggau indu nya, Bai anak mit tu lalu ibun iya ke aku. Aku deka ngaji nuan. Nya alai indu nya lalu mai anak mit nya lalu ngibun iya. Udah bekau nya, lebuh anak mit nya nyau besai, indu nya mai iya ngagai anak indu raja. Anak indu raja nya lalu ngiru nembiak nya nyadika anak iya empu. Ko anak indu raja nya berunding dalam ati diri, Aku ngambi iya ari ai, nya alai aku meri iya nama Moses. Menua serega meri penemu ke pengarap kitai. Lalu pengarap ke bechuan ke Bup Kudus nya meh pengarap ke amat. Mayuh mensia deka nitihka adat mensia, bisi disebut ba bup Isaiah bagi 29 ayat 13. Ko Tuhan bejaku, Orang tu ngumbai diri nyembah Aku, tang jaku sida nadai reti. Lalu ati sida jauh ari Aku. Agama sida semina atur enggau adat asal ti digaga mensia, ti udah dikingatka sida dalam ati sida. Mark tujuh ayat tujuh ngagai 13, Sida ngelebuka diri nyembah Aku, laban sida meri ajar mensia lalu ngumbai nya adat Aku. kita ngelengkaka pesan Allah Taala lalu bepegai ba ajar mensia. Lalu ko iya bejaku ngagai sida, Kita pintar nulak pesan Allah Taala, ngambika kita nitihka ajar kita empu. Laban, ko Moses, Bebasaka apai enggau indai kita, lalu iya mega nyebut barang sapa bejai apai indai diri enda tau enda dibunuh. Tang ko kita, enti orang madah ngagai apai tauka indai iya, Utai ti patut diberi aku ngagai nuan, udah diberi aku ngagai Allah Taala. Iya enda ibuh ngereja sebarang utai ke apai tauka indai iya. Nya alai kita muai jaku Allah Taala lalu nukar iya ngena ajar kita empu ti diberi kita ngagai orang. Lalu kita ngereja mayuh utai bukai ti baka nya. Semina jaku ari Bup Kudus tau meri pengering ba pengarap kitai. Ba Roma bagi 10 ayat 17, nya alai pengarap datai ari ke ninga ke pesan, lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. John 7 ayat 37 ngagai 39, Ba hari ti penudi dalam gawai nya, iya nya hari ti pemadu besai. Jesus bediri lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, Awakka semua orang ke aus datai ngagai aku lalu awakka orang ke arapka aku ngirup munyi ti disebut Bup Kudus. Ari ati orang ke arap deka pansut ai ti meri pengidup. Jesus bejaku ngenang pasal roh kudus ti deka diterima orang ke arapka iya. Laban lebuh maya nya, roh kudus apin diberi laban Jesus apin dimuliaka. Pengarap ke kering tauka pengarap iya ke mau. Pengarap ke kering tauka pengarap ke mau mesti ke selalu nyadi pengarap ke idup. Pengarap ke enda idup deka mai pemati ba pengarap kitai. Ba James 2 ayat 24 ngagai 26, nya alai orang digaga lurus ulih pengawa, lalu ukai semina ulih pengarap aja. Baka nya mega indu sundar ke benama Rehap. Iya digaga lurus ulih pengawa ti dikerejaka iya lebuh iya nyambut pematau orang Israel, lalu ngasuh seduai iya mupuk nengah jalai bukai. Baka tubuh ti mati, enda iya nadai roh, baka nya mega pengarap. Iya mati enti iya nadai pengawa. Pengarap ke amat reti nya pengarap ke enda timpang. Ba Titus bagi 1 ayat 13. Nya endang amat, nya alai rara sida enggau terit ngambika sida kering dalam pengarap. Bup Episus bagi 5 ayat 26 ngagai 27 ngambika nguduska eklisia lebuh iya udah nuchi eklisia nya ngena ai ulih jaku iya, lalu nyerahka eklisia nya enggau semua pemadas iya ngagai iya empu. Nadai bepetik, enda ngeriut tauka utai ti baka nya ngambika eklisia nya kudus sereta nadai penimpang. Baka pengarap sida ke kelia ba Bup Kudus deka nyadi puji enggau mulia ngagai Tuhan Jesus, lalu negapka pengarap kitai sebaka enggau jerita Matthew 8 bagi ayat 10. Lebuh Jesus tama ngagai negeri Kapernaum, siku pemesai soldadu Rome betemu enggau iya, minta saup iya, ko iya, Tuan, nembiak aku sakit gali di rumah, enda ulih engkebut, lalu merinsa amat. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Aku deka kin lalu ngeraika iya. Tang ko pemesai nya bejaku, Tuhan, rumah aku enda patut alai nuan datai. Tak bejaku aja, lalu nembiak aku deka gerai. Lebuh Jesus ninga nya, iya balat alit ati, lalu bejaku ngagai orang ke nitihka iya, Enggau bendar aku madah ngagai kita, indah di menua Israel deh aku nadai udah kala tetemuka pengarap ti baka tu. Jesus lalu bejaku ngagai pemesai soldadu nya, Mupuk meh nuan, utai ti dikerapka nuan deka nyadi. Nembiak pemesai nya lalu gerai betul-betul ba maya nya. Baka pengarap indu di menua Kanaan, bisi dirikod ba bup Matthew 15 ayat 28, kena rasuk antu. Jesus lalu nyaut iya, Endu, besai pengarap nuan. Utai ti kedekaka nuan deka nyadi. Anak indu iya lalu gerai tekala nya. Tu pia mega baka pengarap siku patu balu ba bup Mark bagi 12 ayat 41 ngagai 44. Jesus duduk semak sarang sarang wang rumah sembahyang, lalu nengkilaka orang nepuka duit ke dalam sarang wang nya. Mayuh orang ke kaya nepuka mayuh duit. Siku indu ke balu sereta seranta datai lalu nepuka dua singkap duit engka raju ti mimit ari rega. Jesus lalu ngangauka sida murid iya lalu bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, indu balu ke seranta tu udah nepuka mayuh agi duit ke dalam sarang wang nya ari semua sida bukai. Laban sida ti bukai meri ari pemayuh utai ti dikemisi sida, tang indu ke seranta tu udah meri semua utai. ti dikemisika iya. Semua utai ti dikena iya beridup. Kereja rama tau dikerejaka kitai ke mayuh agi. Laban kereja badas dikerinduka Tuhan. Matthew 25 ayat 34 ngagai 35 Udah nya Raja deka bejaku ngagai orang ke muak ari kanan iya, Datai kitu kita ke udah diberekatka Apai aku, tauka kita bempu perintah ti udah disediaka kita kenyau ari penumbuh dunya. Laban lebuh aku lapar, kita meri Aku makai. Lebuh aku aus, kita meri aku ngirup. Lebuh aku nyadi orang kampar, kita ngelaluka aku ngagai rumah kita. Chunto pengarap ke mai pemenang ba jerita Abraham, iya nitihka jaku Tuhan, lalu ngaga peneka Tuhan. Ba ujung iya, Tuhan empu, Tuhan nemu pemesai pengarap iya. Enti kitai ulih ngelaban penguji lalu tan ba pengarap kitai, pengarap kitai deka mai pemenang. Pemungkal 22 ayat 1 ngagai 12, Nyau kelama udah bekau nya, Allah Taala nguji Abraham. Ko Iya bejaku ngagai Abraham, Abraham! Abraham! Lalu Abraham nyaut, Tu aku! Ko Allah Taala bejaku, Bai anak nuan, anak tunggal nuan Isak, ke balat dikerindu nuan, lalu mansang nuan ngagai menua Moriah. Lalu serahka iya nyadika piring tunu ba bukit ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Nya alai, Abraham angkat tumu pagi hari siti, nyediaka keledai iya lalu mai dua iku ari orang gaji iya, sama enggau anak iya Ishak. Iya lalu netak kayu kena nunu piring, lalu mupuk ngagai endur ti jauh ti udah ditunjukka Allah Taala ngagai iya. Ba hari ketiga, Abraham tepedaka endur nya ari jauh. Udah nya iya lalu bejaku ngagai orang gaji iya, Seduai nganti ditu, ngemataka keledai. Aku enggau anak aku deka kin lalu nyembah Allah Taala. Lalu udah nya kami duai deka pulai baru ngagai seduai. Abraham lalu ngasuh Ishak ngesan kayu ti dikena nunu piring. Lalu iya empu mai sebilah duku enggau bara api. Apai, nama anak? Ku Abraham nyaut. Ishak lalu nanya, Tua bisi bara api enggau kayu, tang dini alai anak domba nyadika piring tunu? Disaut Abraham, Allah Taala empu deka meri siku anak domba nyadika piring nya. Seduai iya majak bejalai. Lebuh seduai iya datai ba endur ti udah dipadahka Allah Taala ngagai Abraham, Abraham lalu ngaga siti alta, lalu nugungka kayu api ba alta nya. Iya lalu nanchang anak iya Ishak, lalu ngengkahka iya ba atas tugung kayu nya. Udah nya Abraham lalu ngambi duku, deka ngelar anak iya. Tang malikat Tuhan ngangauka iya ari serega. Ko iya, Abraham, Abraham! Abraham lalu nyaut, Tu aku! Anang ngemediska nembiak nya, tauka ngereja sebarang utai ngagai iya. Ko melikat nya bejaku, Laban diatu aku nemu nuan amat nangika Allah Taala, laban nuan enda sayau ka anak tunggal nuan, tang nyerahka iya ngagai Allah Taala. Luke bagi 8 ayat 13. Benih ti labuh ba batu nya orang ke ninga pesan nya, lalu nerima iya enggau ati ti gaga. Tang sida nadai urat. Sida arap enda lama, lalu lebuh penguji datai, sida badu agi arap. Pengarap ke kering nya meh pengarap ke penuh enggau urat ke tegap. Ribut balai penguji ke datai ngagai sida iya enda deka ngasuh pengarap sida iya labuh. Luke bagi 8 ayat 25, ko Jesus bejaku ngagai sida, Kini ke tunga pengarap kita? Sida takut sereta balat alit ati. Sapa orang tu, datai ke iya bejaku ngagai ribut enggau ai, lalu sida ngasika iya? Jesus nya meh nguntrul semua utai. Anang kitai takut lebuh kitai udah seperau enggau iya. Kuasa nya deka enggau kitai. Ba Matthew bagi 9 ayat 22 ngagai 20, siku indu ke sakit begetah 12 taun datai ari belakang, lalu negu puting kelambi Jesus. Laban, ko indu nya bejaku dalam ati diri, Enti aku negu gari iya, aku deka gerai. Jesus nguing. Tepedaka indu nya lalu bejaku, Anak, anang takut. Pengarap nuan udah ngeraika nuan. Indu nya lalu gerai tekala nya. Ba bup Matius bagi 15 ayat 28, Jesus lalu mupuk ari endur nya, lalu bejalai ba tebing Danau Galili. Iya lalu niki ngagai bukit sigi, lalu nudukka diri. Mayuh amat orang datai ngagai iya, mai orang ke kait kupit, orang ke bisi penimpang, ke buta, ke bisu, enggau mayuh orang bukai ke sakit. Sida ngengkahka sida ke sakit semak kaki Jesus, lalu iya ngeraika sida. Orang mayuh balat alit ati meda orang ke bisu bejaku, orang ke kait kupit bejalai, orang ke timpang pendiau digeraika, lalu orang ke buta meda lalu sida muji Allah Taala orang Israel. Lebuh kitai bediri enggau tegap ba pengarap kitai, nama-nama utai ke nuntung kitai, kitai deka nyambut semua utai nya enggau pengarap kitai. Kitai enda mudah tepauh enggau jaku orang. Kitai enda mudah ngalah. Kitai enda mudah nyerah ngagai pengawa dunya. Pengarap ke tegap deka mai pemenang dalam pengidup pengarap kitai. Orang ke begulai enggau Jesus ila di serega iya nya orang ke udah menang ba pengarap sida iya. Kitai deka nyambut pengadang ke dianti kitai enggau ati ti gaga. Shalom, Tuhan merekat kitai semua. Amen. Aku rindu ka reta serga Dianti ku ila di sebelah jauh din Endur ti manah Dedin nadai pedis enggau tusah Nadai ai mata di seberai jauh din Endur ti manah di seberai jauh din Nadai agi nyabak di seberai jauh din Senang belama nadai penusah nadai pemedis Din kitai diau enggau iya belama-lama iya. Di Sungai Jordan bisi pintu gerbang mutiara di seberai Jordan endur di mana negeri ti belantai mas magang di menua manah nya. Di seberai Jordan endur di mana Di seberai Jordan nadai agi nyabak Di seberai Jordan senang belama Nadai penusah, nadai pemedis Din kitai diau enggau iya belama-lama iya. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai. Apai kami di serega, terima kasih enggau jaku nuan. Ngambika pelajar tu negapka pengarap kami. Lebuh kami diau ba dunya tu, mayuh penguji datai ngagai kami, mayuh penyakit ngelekai ba menua kami, penyakit COVID-19, Delta variant enggau penyakit-penyakit ke bukai. Beka pengarap kami Tuhan ngambi kami kering. Manggaika pengarap kami ba nuan ngambi kami tau mujur dalam pejalai pengarap kami ba dunya tu Tuhan. Berkat semua kami, berkat pendiau kami, bala anak uchu, bala kaban belayan anggota gerija. Berekatka frontliners kami mega, berekatka perintah kami mega Tuhan, ngambika menua kami tu tau dijaga enggau manah. Berkat kami ba hari Sabat nuan, terima kasih Apai. Lalu pia mega ampun penyalah dosa kami. Intu kami sehari tu, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus, Juru Selamat semua kami. Amen. Mupuk aku, Tuhan merekat kitai selama hari Sabat. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat. Tuhan merekat kitai semua.